мәктәптә балаңды яберләмәйләрме? Башкортостанда һуңгы 3 ел эчендә 28 буллинг осрагы теркәлгән, шуларның 10-ы интернат тибындагы мәгариф оешмаларына тап килә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы республика яшьләр үзәге психологы Галия Салихова. Галия Хәтфина, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, алда әйтелгән мәгълүматларның рәсми теркәлгән дигәнен хәзер керәктер. Рәсми теркәлгән генә осрак 28, калгандары турында без бик белеп итмәйбездер. Без ысынлап та менә бу статистика мәгълүматларына килгәндә, булар әле күзгә күренгәне ниндәйдер оешмаларга, кагызга төшеп, ниндәйдер оешмаларга барып еткәне генә ысынлап та. Ысынында хәл нинди кимәлдә тора, уны без фаразларга гына мөмкин, ысынында хәлдең нинди икәнлеген бүтән яктан без ысынлап та белеп йетмәйбез, аны бәлки белә алмайбыздыр. Шулай да дөйем алганда үсмерләр арасында, балалар арасында буны шундай бер-берен яберләү күренеше һуңгы елда киң тарала башланы, хәтта буна махсус термин буллинг дигән сүз килеп сыкты. Менә буллинг дигән термин килеп сыкты, шуннан һоң буллингтан һоң моббинг дигән терминды ла хәзер менә еш кулланалар, уныһы эштә, коллективта бер кешене кысырыклау. Ундай күренештәрдә еш күзәтелә. Әмма мин бында әйтеп үтер инем, бындай күренеш ул элек-электән булган, тик һуңгы арала, һуңгы елларда ул җәмгыять тарафынан ошо проблемага игътибар булып, ошо мәсьәләгә игътибар итеп, уны ниндәйдер кимәлгә сыгарып, һөйләшү, ошо хәлдә, ошо мәсьәләне хәл итү юлларын карай башланылар. Ул проблема, ул элек-электән дә мәктәпләрдә, уку йортларында була килгәндер дип уйлыйм. Чөнки материалларны, мәкаләләрне, фәнни статьяларда укыган вакытта Норвегия һәм Швеция психологи Дэн Олвеус дигән психолог ошо мәсьәлә буенча ул бик күп фәнни тикшерүләр үткәргән, хезмәттәре лә күп кенә, һәм ул әйткән, үткән быаттың 70нче елларында ул ошо мәсьәләгә игътибар итеп, ошо мәсьәлә, ошо проблема ысынлап та бар, һәм ул бүтән илләрдә лә, бүтән мәктәпләрдә лә бар. Шуңа күрә ошо мәсьәләгә игътибар итү турында ул үткән быаттың 70нче елларында ук әйтеп киткән. Шулай итеп, аңлатма берип үтәйек. Буллинг дигәндә без үсмерләр арасындагы, бу соракта үсмерләрне карайбыз бит инде, нинди конфликтларны күз уңында тотабыз? Ул бары тик үсмерләр арасындагымы, әллә һуңгы вакытта укытучы һәм укучылар арасындагы мөнәсәбәтләрдә лә күзәтәбез, еш кына ямьһез күренешләрне һәм башка нинди конфликтларны күз уңында тотабыз? Ошо мәсьәләне тикшергән психологтар да, социаль педагогтар да әйтеп үтәләр, монда конфликт менән буллингтың айырмаһын шунда ук алар әйтеп китәләр. Чөнки конфликт вакытында күстәр якынса бер тигез, һәм дә конфликт бер тапкыр үсмернең, баланың тормышында бер тапкыр булырга мөмкин, һәм артабан улар ярашып, дуслашып, был хәлгә кире әйләнеп кайтмаулары мөмкин. Буллингтың, конфликттан айырмаһы нимәлә? Бында көчсезрәк, җавап бирә алмаган бер кешене, бер баланы башка көчлерәк бер укусының, үсмернең яки группа менәнме уны һәр вакыт систематически, регуляр рәвештә яберләүе, уга карата физик, психологик, эмоциональ басым яһауы тора. Демәк, был ошо конфликт, ошо проблема буллинг дип атала. Менә һуңгы вакытта буллинг бары тик үсмерләргә дигән фикер яшәй, әмма бу дөрес түгелдер һәм чөнки башлангыч класс укучылар арасында ла ундай күренешләрне күзәтергә мөмкиндер. Тагын да баягы ошо мәсьәләгә үзенең барлык тормышын арнаган Дэн Олвеустың тикшерүләре буенча буллинг мәсьәләһе, буллинг проблемаһы беренче класстың адагында яйлап кына, ипләп кенә күренә башлай дигән ул. Чөнки коллектив булып формалаша башлайдар, һәм лидерлар, башка инсайдерлар күз алдына баса. Шуның менән баягы агрессорлар барлыкка килә, һәм дә аутсайдерлар барлыкка килә. Әмма беренче класста был әле ныклап күзгә салынмай. Икенче класстан алып, ул 9нчы класска тиклем ошо аралыкта, ошо буллингтың иң күзгә салынган, иң үсешкән вакыты дип ул билдәләп китә инде үзенең тикшерүләрендә. Һәм дә 10-11 классларга был проблема әзрәк кәмей төшә. Чөнки укучыларның икенче төрлерәк тормышка үзләренең аныграк, асыграк тормышка караштары формалаша, һәм дә югары классларда бит инде барыбер без дә, укучылар да
күбрәк имтихан, киләсәкте һайлау, һөнәр алу, белем алу дигән мәсьәләләр беренче урынга сыга. Шуңа күрә югары классларда мына бындай проблеманың әҙерәк кәмеүе күҙәтелә дип үзенең тикшерүҙәрендә һыҙығыҙны алып китә инде. Хәҙер әйҙәгеҙ уның тышҡы күренештә күрһәткестәренә туҡтап үтәйек. Буллингтың бала холҡондағы ниндәй үҙгәрештәр ата-әсәне уйландырырға тейеш? Бында сынапта ата-әсәгә бик иғтибарлы булыр кәрәк. Сөнки мәктәпкә теләп йөрөгән, асыҡ күңелле, шаярып һөйләшкән, уҡыуында яҡшы билдәләр алып, өлгәшеп йөргән бала, спорт һәм дә башҡа мәҙәни сараларҙа бик әүҙем ҡатнашҡан бала ни өсөндөр мәктәпкә барғыһы килмәй. Был иң беренсе күрһәткестәрҙең иң ҙур тәүге ҡыңғырауҙарҙың береһе. Уның мәктәпкә барғыһы килмәй. Ниндәйҙер сәбәптәр табып, мәктәпкә барыуҙан баш тарта башлай. Психосоматик ауырыуҙар, баш ауырта, яки температураһы күтәрелеп китә, шундай нәмәләр. Шунан йомоҡ була, үҙенең уй кисерештәре менән элек ул ата-әсәһе менән, туғандары менән бүлешһә, йомола, йоҡоһо үҙгәрә, аппетиты юғала, яки киреһенсә күберәк ашай башлай, яки киреһенсә йоҡоға һалыша. Шундайыраҡ күрһәткестәр бала менән нимәлер исектер, ниндәй дөрөҫ булмаған юҫыҡта бара тигән нәмәнең күрһәткестәре булып торалар. Һәм ата-әсә был осраҡта кемгә мөрәжәғәт итә? Класс етәксеһенәме? Был осраҡта ата-әсә әлбиттә балаһы менән асыҡтан-асыҡ матур итеп һөйләшеп, проблеманың, мәсьәләнең айышына, асылына төшөнөргә кәрәк. Әгәр дә ысынлап та уларҙың балаһына ҡарата ошондай буллинг ҡулланыла икән, ата-әсә был осраҡта был һинең проблемаң берәй нисек үҙең хәл ит, беҙ ҡыҫылмайбыҙ дип ситтә ҡалырға тейеш түгелдәр. Әгәр дә улар үҙҙәренең балаларын яҡламаһа, кем яҡларға тейеш ул баланы? Шуға күрә бында иң беренсе класс етәксеһе менән һөйләшеп ҡарарға кәрәк. Әгәр дә класс етәксеһе менән был мәсьәләне хәл итеп була икән, бик яҡшы. Әгәр дә класс етәксеһенең хәленән килмәй, йәки әгәр дә ул ниндәйҙер сәбәптәр арҡаһында ҡыҫылырға теләмәй, һәм дә был мәсьәләгә күҙ йомоп ҡарай икән, мәктәп администрацияһы бар. Мәктәп администрацияһы менән был мәсьәләне хәл итеп булмаһа, тағы ла өҫкәрәк, юғарыраҡ инстанцияларға мөрәжәғәт итергә кәрәк һәм була. Һәм һеҙҙең үҙәккә лә мөрәжәғәт итергә мөмкиндер? Беҙҙең үҙәккә психолог ярҙам һорап мөрәжәғәт иткәндәр бар. Бала үҙе килмәй, ата-әсә мөрәжәғәт итә. Мына беҙҙең ғаиләлә шундай хәл, бала менән мәктәптә шундай хәлдәр булып тора. Шуға күрә психолог ярҙам кәрәк ине тип, улар балаларын алып киләләр. Һәм дә балаларға килгәндә инде, улар беҙҙең ышаныс телефонына шылтыратып, үҙенә хотя бы беренсел психолог ярҙам ала алалар. Беҙ йыш ҡына ҡорбандар күҙлегенән ҡарайбыҙ был мәсьәләгә, ә бына низаҡты булдырыусы агрессорҙар тураһында һирәк һөйләшәбеҙ. Әгәр ҙә балаң үҙе агрессор икән, был осраҡта нимә эшләргә мөмкин? Ни өсөн, сәбәбе нимәлә баланың ошондай низаҡҡа ынтылыуының? Бында әйтәбеҙ бит инде, буллингта бая ҡорбандар бар, агрессорҙар бар, һәм дә күҙәтеүселәр бар тип билдәләп үтәбеҙ. Шуға күрә әйҙәгеҙ агрессорҙың шәхесенә, уның нейенә туҡталып китәйек. Ул күп осраҡта үҙенең агрессив холҡон ҡайҙалыр ҡуйырға белмәй, ошо үҙенең артыҡ энергияһын тип әйтәйек, ниндәйҙер юҫыҡҡа ебәрә белмәгән бала башҡа балаларҙы йәберләй башлай бит инде. Бында иң беренсе ғаиләлә уның төбө тамырын ғаиләлә эҙләр кәрәк. Бәлки был баланы ғаиләлә үҙен кәмһетәләрҙер, йәберләйҙәрҙер. Һәм дә уның эсендәге йыйылған асыуын ул иртәгә генә мәктәпкә килеп, үҙенән көсһөҙөрәк, үҙенән бәләкәйерәк балаларға төшөрәлер. Бәлки ғаиләлә был бала менән Алла урынына ҡуйып, уны бер ниндәй ҙә сикләүҙәр юҡ, ул бәйеленән ашҡан, һәм дә уның өсөн башҡа балаларҙы кәмһетеү, йәберләү, башҡа балаларҙың милкенә, уҡыу кәрәк-яраҡтарына берәй зыян килтереү ғәҙәти хәлгә әйләнеп киткәндер. Тыйыуһыҙлык быныһы. Шунан ғаиләһендә баяғы ниндәйҙер эмоциональ йылылык тапмаған, ата-әсәһе менән ҡоро мөнәсәбәттәр генә булған балалар ҙа ошондай хәлгә барып, башҡаларға үҙенең агрессияһын
төшерә башлауы бик мөмкин. Өченче заттар күзәтүчеләр тигез уларда. Әйе. Улар турында нимә әйтә алабыз? Мына өченче заттар турында ла әйтеп китәйек, чөнки күпселек осракта ошондай хәл күзәтелә. Класста 20-25 бала булһынмы, бер баланы кәмһетәләр, яберләйләр бит инде. Уны кәмһетү, яберләү менән булыша бер кеше, 2 кеше, 3 кеше. Ә калган балалар был осракта күзәтүчеләр булып торалар. Һәм дә улар күп осракта ошо балалар да өндәшмәй калуды, был хәлгә күз йомып карауды хуп күрәләр. Сәбәпләре нимәлә? Беренчедән, улар үзләре шул курбан хәленә, курбан роленә инеп китүләреннән куркалар. Икенчедән, улар мин кысылып та был хәлде ыңгай якка үзгәртә алмайм, минең кысылудан гына хәл яхшы якка үзгәрмәйсәк дип, үзләренең көчсезлеген тоеп үсәләр. Һәм дә шуңа күрә, мына әгәр дә бындай хәлдәр класста теркәлә икән, буллинг курбанына гына ярдәм итү түгел, мына ошо хәлгә шаһит булгандар менән дә һөйләшеп, улар менән дә эшләп китергәрәк. Бүген яберләнүчеләр бары тик класста гына түгел. Кайбер балалар гаиләле яберләнә. Бына һез уның сәбәбен әйтеп киттегез, улар киресенчә үзләре агрессор булырга мөмкин. Бына бу осракта үсмерләргә, балаларга ничек ярдәм итә алабыз? Үсмерләргә, балаларга ярдәм итү килгәндә инде был осракта, әгәр дә ул гаиләһендә сынлап та ата-әсәһенең ниндәйдер асоциаль тәртибе аркаһында яки исерткес эсемлектәр менән мавыгуы аркаһында яклау һәм дә һаклау таба алмай икән, уның класс етәксеһе, мәктәптәге укытучылар да уның ошо ягына әзрәк кенә игътибар итеп китергә тиештәр. Был бала ниндәйрәк уйлар менән яшәй әле, ниндәй уй-хистәр кисерә әле дип. Шуннан әгәр дә баланың теләге булһа, мәктәптәрдә бит инде һәр Аллага шөкер, психологтар да, социаль педагогтар да эшләп килә. Уларга мөрәҗәгать итеп, ниндәйдер йылы, якты мөнәсәбәт таба ала. Гаиләһендә тапмаганды, бәлки ул шунда. Шуннан мәктәпләрдә эшләп килгән ниндәйдер кружоктар, түңәрәктәр, секциялар, уларның тренерлары, ошо түңәрәктәрнең итәкчеләре менән дә улар үзләренә ниндәйдер дус таба алып, ниндәйдер өлкән дус, кәңәшсе менән йылы яхшы мөнәсәбәт булдыра алалар. Һәм дә республикала 2 ышаныс телефоны эшләп килә. Бик тә бик кәрәк осрактарда улар шылтыратып, психологтар менән дә кәңәшләшеп, һөйләшеп, күңелдәрен бушатып китә алалар. Рәхмәт кәңәшләрегез һәм әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, республика яшьләр үзәге психологы менән балаларны буллинг күренешләреннән аралау саралары турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.